Sunin khom a mawi zo naw. Tulaia hla inlar em em A Tlawm Taluo ti hi Zo hnathlak lai chun a deng suok ta niin ei hang hriet a. A phuoktupa Late James Joel Zote, a phuok ni bawk, a sak ni bawk, a chanchin ei lo hang ngaithlak ding a nih. Hla phuoktupa fam ta Pu James Joel Zote hi nau fara unau pasarihai laia upa tak dawttu a ni a. An chin laiin an pain cancer natna leiin a thisan a. An naupang tak chu kum 3 mi vel chau la niin an nuin pasal dang a belsan nawk a. Nu le pa enkawltu ding bua khawsain a kar chang chun bu fak ding an nei ngai naw a. Ram bahra chauin an sunga an fak chang a um hlak. An upa tak chu tlangval a hung ni phing chun Tripura tieng a fe hmangsan a. Chutaka chun nuhmei zu neiin a sanghai a hung enkawl thei ta si naw a. A sanghai mi panga zet enkawl chu Joel a chunga an nghat ta tlat a. Ama khawm a hung tlangval ve ta bawk. Ngaizawng a hung nei ve ta a. A ngaizawng nu chu ditin nuhmeia nei nuom hle sien khawm an insunga lut chu a ngaizawng nu chun harsa a ti ding leiin hi hla hi a hung phuok dawk ta niin hril a nih. A ngaizawng nu khawm chun a lunginsietin a hmangai ve em em leiin mi rethei nau le innei chu a nu le pain an nuompui naw sa sain a nei ta tho tho a. An innei hnung chun Churachandpur tieng fe kaiin chutaka chun nurse pakhatin a lo lunginsietin a lo ṭhangpui a. Ama nu ina innghatin mistiri sina inhlawfain a khawsa ta a. Inbuolhai a hung thiem a, inbuol contract sin dam hung thawin a hung khawsa thei pei ta a. A sanghai popo hung enkawl lienin computer cyber center chen dam an hung hawng thei pha ta a. Ruol inhnar bek loin an hung intungding thei ta a nih. An nu kha a pasal le nau nei loin a pasalin a thisan nawk a. Chuonga pasalin a thisan hnung chun a nauhaiin an kuoma um dingin an ko a. Inphalamna a nei leiin makharin hmeithaiin a um ta niin hril a nih. Chuongchun ek dur laia inthokin nau fara nu le pa bohai chu Pathienin a hung chawi kang ta a nih. Chuleiin a hla phuok hieng ang taka hung inlar ta hi Pathien remruot ni ngei ding khawm ring a um. Love song khawm ni sien la, khawvel hla ei tihai khawm ni sien la, a phuoktuhai hringnuna inthoka, an harsatna inthoka an hmu an phuokhai hi a hring naw thei naw a nih. Chuleiin Pu Joel Zote a hla phuok hi tuta ei hang ngaithlak ang khan rinumna tam tak fe thlenga hi hla hi a ziek suok a ni leiin tuhin ama um ta naw sien khawm mi tam tak ngainuom a hung hlaw an ta. A view ringawt khawm hi hma ta video a siem lai khan iengzat khawm an ni naw. Hi hi a hung inlar suoka inthokin view khawm tam tak a hung hmu ve an ta ti hi chieng takin an lang. Chuleiin ngaithlatuhai, ngainuomtuhai popo hi chanchin hi lo hang ngai ve dingin ei hang infielin ei hung inngen a nih. Ka lawm e.